C'è sempre una prima volta e io non so partire, come si fa? Ok, devo vedere come partire Let's go E' un cazzo, come è partita a razzo quello Minchia, poi? Eh, dobbiamo staccare... Uh, mordi, merda Dobbiamo staccarli un po', eh Non credo sia facile Come prima Questi già Gareggiano in maniera differente Cioè, quello di prima ha già il boost, io non ho capito C'è uno che è fermo Mi stanno spingendo Bomma Per il cazzo Mamma mia Potenza piena Fantastico Perfetto Questo come cazzo ho fatto Vediamo il boost Ok Mamma mia Ultimo giro Pazzo Ok Eh, qui dobbiamo stare... Oh, merda Ho rischiato tantissimo Ho rischiato un botto, raga E forse ho perso anche tanto, eh Ho perso decisamente tanto Ci siamo, ci siamo E abbiamo vinto, però E abbiamo vinto, cazzo Oh, sì Mamma mia Cazzo, questa è stata dura Questa è stata veramente dura E si sale Si continua a salire Com'è bronzo 3? Non era salito Ricordo Bronzo 2 Non mi ricordo, cazzo Oh Strano Vabbè, intanto cerco la partita Vado A leggere il telefono Ancora mi è arrivato qualcosa Non mi caga Nessuno Ok C'è nessuno online Oddio Ufff Ma io non so come Come partire Avanti Devo capire questo trucco, raga Devo capire questo trucco qui Bella sta pista Però, eh Belle le piste Mi piacciono Star di merda Poi Poi Cattivissimi Loro Cattivissimi Fuori dalle valle Dai Su Questa è perfetta Arca troia Mi stanno facendo perdere Un sacco di Posizioni Facendomi sbattere E un sacco di boost Arca troia Non devo sbattere Uuuuh Mamma Che boost perfetto Che ho appena usato Eh, questo no Dai, dammelo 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 Che prendiamo il primo Dai Che ce l'abbiamo Ce l'ho io Ce l'ho questo Lo sapevo Arca troia Guarda Guarda Che ce l'abbiamo Guarda che ce l'abbiamo La prima Mamma Che gara Sgommo Ce l'abbiamo Alla fine Alla fine ha sgommato L'avuto Perfetto Ce l'abbiamo Non ho capito Io non ho capito Perché ho sgommato Ma ero primo Che cazzo è successo Che cazzo è successo Ok Ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Primo tubo Andato Non sapevo Dell'esistenza Di questo tubo Ma L'abbiamo trovato Questo l'abbiamo evitato Bastardi di merda Cazzo c'era un tubo Non l'ho visto Ti stronzi Bella sta spinta E ho messato Niente va bene Qua è vuoto Per tutti Quindi devo Approfittarne Devo guadagnarmi Il boost Ok Ce l'abbiamo E' buono Questo Devo prendere La scorciatoia Ok Porca troia No No dove sto andando Non è vero Sfighe di merda Vero Raga Fanculo A tutti Eh ho preso il cazzo Qua eh Perché mi ha girato All'altra parte Andiamo Ti prego Non adesso Non adesso Godo Con calma Ok Oh merda Terzo Va bene Va bene Va bene Lo stesso Minchia che gara Che gara strana Mi hanno dato Quattro secondi Sti stronzi Io direi che facciamo L'ultima Facciamo l'ultima Poi siamo a posto äsident Facciamo l'ultima movie Quattro Quattro Devo Quattro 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 buona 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 super secco 58 prima di noi non so in base a cosa poi parti secondo terzo quarto ottavo ok io qua non mi ricordo una beata sega e quindi poi e dove cazzo vado ma veramente ah vabbè ma a saperlo prima a saperlo prima l'avrei fatto mannaggia che è morta minchia è bello questo però stronzi di merda bello complicare la vita con ste robe cazzo l'ho saltato di quanto era un picazzo mi deve fare orca merda oh dai non so nemmeno quanto sono è una partita molto complicata questa busta busta ok ultimo giro eh questo dobbiamo far bene cazzarola prendilo di cazzo prendi fanculo guardate guardate che siamo primi dai che siamo primi dai che siamo primi let's go let's go dai che ce l'abbiamo dai che ce l'abbiamo mazzo no no sotto no sotto il traguardo no cazzo secondi che peccato mi son bruciato all'ultima curva anzi è l'ultimo rettilineo bella però no sotto no sotto il no sotto è l'ultima curva